Nyob zoo os. Los ntsib nrog rau kuv me me Aiv mam li mus tsev na, ok. Nyob zoo, nyob zoo. Los ntsib kuv nyob rau hauv Me Design no, kuv muaj ob peb nqe lus, muaj ib nqe lus tseem tseem ceeb yuav coj los share pub rau peb cov poj niam na, ok. Ua cas pheej muaj teeb meem ntau tsav ntau yam txog peb poj niam lub neej nkaus nkaus xwb na yom. Zoo siab na, ok, zoo siab hais tias hmo no kuv tseem txeeb tau ib qho sij hawm me me Aiv los nrog peb sawv daws tau tham ua ke thiab no. Ua tsaug rau lub sij hawm, ua tsaug rau txhua txhua lub caij nyoog tshiab tshiab nkag los nyob rau yus lub neej yom. Tam sim no los ในโมเมนต์แบบแปลกนิดนึงเนาะ. Ok, nyob zoo na, nyob zoo leej twg los lawm no pab share na, ok. Pab share hmo no kuv yuav los piav txog muaj ib tug niam tais na, ok, muaj ib tug niam tais nws hais tias tus tib neeg nws ib txwm hlub yus na yom. Tus niam tais no nyob rau tim Nplog teb na, ok, lossis tus viv ncaus no nyob rau tim Nplog teb yom. Nws hais rau yus hais tias yuav ua li cas tus neeg nws ib txwm, nws yeej hais tias nws hlub yus xwb, tab sis hnub no yus paub nws lub siab lawm hais tias nws twb qee nws txoj kev hlub mus hlub lwm tus lawm na yom. Es yus yuav ua li cas no na? Es yus yuav ua li cas no na yom? Tus neeg ib txwm hlub yus, tam sim no nws qee nws lub siab mus hlub lwm tus lawm, yus yuav ua li cas no? Los peb daws qhov teeb meem lossis tias los peb daws txoj kev nyuaj siab no mus ua ke na. Tshwj xeeb yog peb cov poj niam pheej muaj lub neej, pheej muaj lub neej lossis tias txoj kev taug zoo li no tas li xwb na yom. Kuv los yeej tsis xav taug txoj kev zoo li no, kuv ntseeg tau tias nej los yeej tsis xav taug txoj kev zoo li no yom. Tsis hais leej twg, tus yuav loj yuav me, yuav laus yuav hluas, tus yuav zoo li cas los kuv ntseeg tau lawm hais tias yeej tsis muaj leej twg kam taug txoj kev zoo li no li yom. Tab sis los peb แก้ปัญหา ua ke na, ok, los peb แก้ปัญหา ua ke. Kuv xav hais ib qho rau nej hais tias nyob ntawm kuv lub neej muaj ib zaug na yom, nyob ntawm kuv lub neej muaj ib zaug, kuv yeej xav, thaum ntawd mas yog thaum kuv tsis tau muaj ib tug me nyuam li yom, kuv yeej xav kiag kuv lub siab tias, eb, ua cas twb hais tias hlub yus kawg nkaus no tab sis ua cas tseem hais tau cov lus no rau yus thiab ne no. Kuv เคยสงสัย na, kuv เคย ntsib nyob rau ntawm kuv lub neej ib zaug hais tias koj yuav nyob los nyob ntawm koj siab, koj yuav mus los nyob ntawm koj siab na yom. Koj yuav mus los kuv tsis cheem, koj yuav nyob los kuv yeej tsis ntiab koj na yom. Koj happy to ua dab tsi ywj koj lub siab ces, ib yam koj lub siab zoo siab yuav ua yam twg ces nyob ntawm koj tus kheej xwb no. Kuv เคย ntsib li no ib zaug nyob rau hauv kuv lub neej, tab sis kuv kuj xav tias tsis ua li cas. Thaum koj tsis tau paub txog txoj kab lossis tias txoj kev uas tawm hauv lub วงกลม lossis tias lub vaj voog no na yom, ces yeej ua rau yus chim chim yus lub siab kawg nkaus, yeej ua rau yus me me siab hais tias, eb, yog vim li cas nws twb hais tias ib txwm nws twb hais tias nws hlub yus tshaj, yog vim li cas hnub no nws ho hloov siab lawm na yom, nws ho hloov siab lawm es nws ho muaj ib pluaj siab mus qee nws lub siab mus hlub lwm tus lawm na yom. Tab sis kuv xav hais rau koj hais tias ua neeg nyob, sawv daws puav leej yog niam yug ib yam xwb ces yeej yuav hloov siab tau txhua txhua lub sij hawm. Dej Qab Zib Thoj nyob zoo os, leej twg los lawm no pab share daim live no tawm mus na, ok. Leej twg los lawm no pab share daim live no tawm mus na. Yog koj yog ib tug niam tsev ib yam li kuv, thiab yog koj yog ib tug niam tsev zoo li tus viv ncaus no, tus viv ncaus no nyob rau yav qab teb yom. Tus viv ncaus no nyob rau yav qab teb, kuv yuav tsis hais nws lub npe tawm vim rau qhov nws tsis tau kev tso cai los ntawm nws, tab sis nws xav thov kom kuv, nws twb hu tuaj nrog kuv tham ob zaug lawm yom. Nws hais tias nws nyiam qhov kuv tham, nws nyiam kuv lub idea, nyiam hais tias kuv tsis yog muab luag leej lwm tus txoj kev tham coj los tham, ho yog nws nyiam qhov tias yus muab yus qhov kev kawm ntawm yus tus kheej lossis tias nws nyiam qhov hais tias ib yam li yus lub neej yav tas dhau los no yus tsis txaj muag uas yuav muab coj los เปิดเผย lossis hais tias yuav muab coj los share pub rau sawv daws ua kev kawm na yom. Hnub no koj zoo zoo nkauj tshaj plaws li os, ua tsaug ntau na, ok, ua tsaug ntau. Pov kab tib ib txhia coob leej ntau tus hais tias Sister Paj Yeeb, yog vim li cas koj thiaj li tsis hnav khaub ncaws kom haib haib tag kev es koj mam li los nyob live? Kuv xav hais tias lub sij hawm los nyob live ntawm kuv tus kheej na yom, es yuav hnav haib thiab tsis haib los tsuav tsis yog liab qab xwb thiab tsis tas li ntawd yus yog ib leej niam thiab tsis tas li ntawd koj muaj hauj lwm ntau ntau, yus tsis yuav, yus tshwj yus lub sij hawm los nyob li no xwb twb nyuaj lawm yom. Twb yog yus xav los kawg nkaus thiab muaj coob coob tus niam tsev uas lawv tseem pom tau hais tias yus cov lus thiab yus lub ntsiab lus nws muaj kuab thiab pab tau lawv no na yom. Yog tsis muaj tus request lossis tias yeej tsis yog tsis muaj tus thov tuaj ces ntshe kuv muag khoom kuv sab sab kuv twb pais tsev lawm tab sis nws twb thov los tau ob peb hnub no lawm yom, tab sis kuv tseem tsis tau khoom los li na. Ces lub sij hawm no kuv nyob live tag ntxov me ntsis ces kuv thiaj li xav tias kuv yuav muab lub sij hawm no coj los piav lossis tias yuav coj los daws qhov teeb meem no rau koj thiab tau rau peb sawv daws tau mloog tau kawm tau paub ua ke. Yog koj los lawm no ces thov koj pab share daim live no tawm mus na, ok. Hnav li koj xwb ces yeej, ces zoo tshaj li lawm os. Kav liam os, lam hnav li no xwb, qhov no yog kuv tus kheej, kuv tsis xav kom kuv yog lwm tus na, ok. Kuv xav kom kuv yog kuv tus kheej xwb. Relax, ok, relax. Kuv yog kuv, kuv yog kuv na, kuv yog kuv xwb li no kuv zoo siab lawm na, ok. Thiab tus tib neeg yog tias nws tsis hlub koj no koj txhob dag dag hais tias nws hlub yus thiab no, ok. Ok, los peb mloog ib zaj nkauj ua ke thiab yom. Los peb sawv daws kawm nqe lus lossis mloog nqe lus no ua ke na, ok. Nqe lus ntawm no. Thov txim os, thov txim os. Ok, nyob zoo na, nyob zoo na, leej twg los lawm thov pab share daim live no tawm mus na, ok. Pub rau tus poj niam uas koj tsis paub nws no, ok, tus poj niam koj tsis paub thiab tus tib neeg uas koj tsis tau paub nws dua, koj puas paub hais tias daim live no yuav daws tau nws lub neej, yuav pab tau nws, yuav ua kom nws muaj kev kaj siab na. Ok, es tsis txhob qia dub koj lub zog, nkag los lawm kav tsij pab share daim live no tawm mus pub rau tus tib neeg uas yus tsis paub tab sis sawv daws puav leej muaj ib txoj kev taug ib yam yom, ces pab share daim live no tawm mus na, ok. Kuv yuav los piav me ntsis xwb, tej zaum yuav yog 20 tawm nas this xwb na, ok, yuav tsis ntev. Los peb sib cog kawm thiab los peb sib cog mloog ua ke hais tias daim live no nws yuav hot npaum li cas thiab nws yuav muaj power npaum li cas, nws yuav pab tau tib neeg ntau npaum li cas, yuav raug tib neeg lub siab npaum li cas, ua li koj lub neej puas zoo ib yam li no thiab no, ok. Kuv raug kuv me me, raug kuv me me yav tas dhau los no li 6 xyoo dhau los. 6 xyoo, tsis yog 6 xyoo na, 8 xyoo dhau los no, ok. Raug li 8 xyoo los 9 xyoo dhau los. Ok, thaum kuv tuaj puas yog ces kuv tsis tau muaj ib tug me nyuam li, ces yus ib khub niam txiv mas yus xav tias yog hais tias koj tus txiv zoo ib yam li kuv tus txiv nws tsis tshua hais lus thiab na yom, es zoo li yus khub txij nkawm tsis muaj ib tug me tub me nyuam los khi yus ib khub niam txiv txoj kev hlub cia ces tsuas yog txhob npau taws xwb, yog npau taws ces yuav ua rau yus npau taws yooj yooj yim tag kev thiab yuav ua rau ib yam zoo ib yam li lub qhov cub puas yog, koj ruag roj rau ces nws yuav cig loj loj kawg siab. Thaum cig cov nplaim loj loj koj tseem tsij taws ntxiv thiab ces nws yuav ua rau kub ru tsev na. Nej puas tau pom dua cov tsev nyob tim Nplog teb vov nqeeb xwb? Nyob tim Nplog teb na, kuv hais rau nej tias txhob rauv taws hlob hlob ib tsam kub ru tsev na, tsis tau tsev nyob na. Peb khub txij nkawm zoo ib yam li no. Nyob hauv koj lub neej puas muaj ib zaug hais tias koj xav hais tias yuav tsis muaj hnub zoo li ntawd, koj mus pom luag leej lwm tus lub neej tawg tag, tsis txhob luag luag leej lwm tus, vim rau qhov tias ib tsam lawm hnub lawv luag tom qab ces nrov tshaj yus no, ok. Kuv tus niam tais lossis hais tias tus viv ncaus no, kuv xav hais rau koj tus viv ncaus M na, ok. Tus viv ncaus M no na, ok, kuv hais no rau koj na, ok, kuv tsis hais koj lub npe tab sis kuv hais tias tus viv ncaus M no, ok. Kuv hais rau koj hais tias teeb meem nws yeej muaj ua ntu zus tab sis nyob ntawm koj xaiv hais tias seb koj yuav xaiv kom koj tus kheej muaj nqis, koj yuav hloov pauv ntawm koj tus kheej yooj yim dua los yog koj yuav mus niaj hnub mus raws nws, niaj hnub mus caum nws. Yog los mas, koj xav txog hais tias thaum i ua cas nws hais tias nws hlub koj ib leeg xwb, nws twb tsis phim koj, tab sis ua cas tam sim no zoo li koj ntes tau lawm hais tias nws qee nws lub siab mus rau lub leej lwm tus lawm es yuav ua li cas? Kuv hais rau koj hais tias koj puas npaj siab hloov koj tus kheej? Vib thi daws, vib thi hu kom koj tus txij tus nkawm rov qab los tsev, nws tsis tas yuav mus ua xa nes ya fam. Qhov koj hais tias yuav mus ua xa nes ya fam lossis tias yuav mus ua dab kom nws rov qab los hlub yus na yom, ces kuv hais rau koj hais tias kuv tsis pom zoo na, ok, kuv tsis pom zoo, vim rau qhov nws tsis yog ib vib thi daws teeb meem na, ok. Nws tsis yog vib thi keb npa nham, qhov ntawd yog phawj npa nham lossis tias ntxiv teeb meem xwb na, ok. Qhov ntawd yog vib thi ntxiv teeb meem xwb, nws tsis yog vib thi kho teeb meem, qhov ntawd yog tsim teeb meem ntxiv xwb na, ok. Kuv xav hais rau koj tias peb yog viv ncaus Hmoob ib yam, vib thi yuav ua kom koj tus txiv tsis pub kom nws mus muaj lwm tus thiab tsis tas li ntawd, tsis pub kom nws hloov siab rau koj, txawm nws hloov siab rau koj lawm los yuav ua rau nws lub siab txaj muag thiab nws rov qab txaj muag rau nws tus kheej thiab yuav rov qab ua rau nws rov qab los hlub koj. Hlub, yog nws rov qab hlub koj dua zaum ob mas nws tseem yuav hlub koj tshaj yav tas dhau los 10 npaug, 100 npaug, 1000 npaug. Yog koj phob yuav hloov koj tus kheej, yog koj npaj tau lawm koj yuav hloov koj tus kheej, los mloog daim laij no na, ok. Los mloog daim laij no thiab los peb kawm ua ke, los pab share tawm mus pub rau tus neeg uas nws tab tom muaj npa nham ib yam li koj, los mloog na, ok. Ib, koj xav kiag hais tias yog vim li cas thaum ub nws thiaj li hlub koj tshaj thiab nws hais tias koj yog tus thib ib ntawm nws. Vim yog koj zoo nkauj, koj tu cev, hnub no koj rog lawm, koj hais tias koj rog thiab koj qig taub thiab txiav plaub hau luv thiab nws hais tias zoo li paib ruam, ok. Lo lus no yog Hmoob Nplog nyiam hais tshaj plaws, lo lus hais tias kuv tus poj niam paib ruam no yom, kuv tus poj niam zoo ib yam li tus paib ruam xwb, zoo li ntxim piav tes rau xwb. Koj puas xav hloov koj tus kheej? Yog hais tias yog koj zoo li tus paib ruam li nws lo lus hais ntawd na, nws yuav tsis xaiv koj. Koj tsis txhob chim, koj tsis txhob tu siab, es koj muab nws nqe lus ntawd coj los hloov kho koj tus kheej, kom nws txaj muag rau nws lo lus, kom nws tu siab rau nws lo lus hais tias yog vim li cas nws hais tau lo lus ntawd rau koj hnyav ua luaj li. Yog koj npaj siab, koj hloov siab, koj txiav txim siab hlo xav hloov koj tus kheej tiag tiag, kuv pab tau koj na, ok. Tsis hais kuv yuav nyob sab ntuj tim no, koj yuav nyob sab ntuj tom yav rau yav qub qab lawm los kuv yeej pab tau koj. Vim rau qhov wb ob lub cev nyob deb, tab sis ob lub foos nyob ze, kuv xam maj qhia koj tau nyob rau hauv online hais tias yog koj yuav ua li cas es koj tus txiv nws thiaj li rov qab los cuag koj, es koj yuav ua li cas koj thiaj mus pab tau luag leej lwm tus. Ua tsaug rau koj hais tias koj nyiam kuv lub idea, koj nyiam kuv cov lus. Kuv hais rau koj hais tias txhua tsav txhua yam yuav tsis txawj yog hais tias yus tus kheej tsis ntsib dua. Tab sis nco ntsoov, koj tsis txhob muab nws lo lus thuam koj, lo lus cem koj coj los ua ib lub pob ntsim siab rau koj, ua ib lub pob chim siab rau koj, es ntuj teb tag hmo, tim no twb yuav tsaus ntuj los tim koj, koj twb tsis tau pw na yom. Kuv tsis xav kom koj zoo li ntawd, vim rau qhov nws twb tsis hlub koj lawm, yog koj tseem ua ib yam li ntawd thiab ces nws haj yam yuav khiav deb na, ok, nws haj yam yuav khiav deb tshaj qhov tam sim no. Nws mus nws yuav tsis los lawm, nws mus nws yuav tsis xav tias muaj koj nyob hauv nws lub tsev lawm. Nws mus nws yuav tsis xav hais tias koj tseem yog nws tus poj niam. Tsis txhob ua kom txog ntua hnub hais tias nws xav tias koj yog nws cov me nyuam niam lawm xwb no na yom. Koj txhob ua kom mus txog ntua qhov ntawd na. Hnub no kav tsij tig hlo los muab nws cov lus coj los ua ib lo lus, coj los ua ib lo lus txhawb siab txhawb zog rau koj tus kheej. Kav tsij muab nws lo lus ntawd coj los ua ib lub zog push koj tus kheej up kom koj tus kheej rov qab muaj nqis. Kuv yuav tsis hais rau koj hais tias kom koj nrauj nws, vim rau qhov hais tias me tub me nyuam coob coob thiab koj yug tau koj tej me tub me nyuam lawm yus yuav nyob noj zog. Thiab vib thi daws teeb meem yooj yooj yim xwb, yog koj txiav txim siab lawm ces yeej yuav tsum tau xwb. Txhua tsav txhua yam nyob hauv qab ntuj khwb no, nej xav kiag hais tias tej lub niag tsev siab siab kawg siab kawg ntsws, 20 30 tshooj 100 tawm tshooj ntawd yog tsis yog dab tsim, yog neeg ob sab tes ua xwb. Hu ua peb yog neeg lawm, peb yog niam yug lawm, peb lub peev xwm muaj ntau tshaj qhov koj xav tseg. Peb lub peev xwm muaj ntau tshaj qhov uas tias sim neej no Yawm Saub tsim tau peb los, peb los yug me nyuam. Peb yog tus poj niam, peb yog lub ntuj rau tib neeg. Koj puas paub tias yog vim cas kuv thiaj tias peb yog lub ntuj rau tib neeg es peb ua tau txhua tsav txhua yam? Txhua tsav txhua yam koj xav nyob hauv koj lub siab koj xam maj ua tau yog koj nqis tes. Lub ntiaj teb tam sim no cab lawm vam meej, vam meej los vim muaj cov tib neeg, ok. Vim yog muaj tus neeg uas nws muab luag leej lwm tus lo lus thuam thiab lo lus cem nws, coj los txhawb nws lub zog, coj los thawb nws tus kheej kom nws muaj power, kom nws zoo li nws yog tus neeg muaj khawv koob. Koj tsis muaj khawv koob los koj ntseeg hais tias koj muaj khawv koob ces koj cia li muaj khawv koob no, ok. Koj ntseeg hais tias koj tus kheej ua tau, koj yog tus neeg muaj peev xwm, koj yog tus neeg txawj tag nrho txhua tsav txhua yam. Tej qho tsuas yog koj tsis tau nqis tes xwb, koj nqis tes lawm xwb ces yeej ua tau xwb xwb na. Koj hais rau koj tus kheej tias kuv yuav tsum ua tau, kuv yog tus neeg zoo nkauj tshaj, kuv tus txiv nws yuav tsum rov qab los, nws yuav tsum hlub kuv ib leeg mus kom txog ntua hnub tuag. Nws lo lus nws hais rau kuv hais tias nws nyiam kuv, nws hlub kuv, kuv puas kam yuav nws. Lo lus no nws yuav nrog kuv nyob mus ib sim neej thiab tsis yog nws lo lus nrog kuv nyob xwb, nws tus kheej los yuav tsum rov qab los qaug hlub rau kuv dua zaum ob kom tag nrho tiam neej no. Kuv yuav ua kom nws lub siab xav hais tias sim neej no nws yuav kuv mas nws yog tus txiv neej uas muaj hmoo tshaj plaws qab ntuj khwb. Koj yuav tsum hais li no rau koj tus kheej. Tsis yog hais tias nws khiav lawm es koj yuav niaj hnub nyob hauv tsev, o, xom xaub quaj tas li, nyuaj siab tas li, tsis nco qab koj tus kheej li lawm. Nyuaj siab, muaj ib txhia neeg mas nws nyuaj siab mas nws rau rau siab noj ces ntuj teb tag hmo los nws tsis tsaug zog li ne, nws rau siab noj ces chim siab nyuaj siab ces nws noj ces qhov ntawd yog qhov daws tau kom nws kaj siab, kom nws hnov qab nws tus txij tus nkawm lossis kom nws hnov qab nws tus me hlub ib pliag ib pliag na yom. Tab sis vib thi daws npa has lossis tias vib thi daws tab meeg li qhov no nws tsis yog hais tias yuav ua kom koj pab tau koj tus kheej ho haj yam ntxiv tab meeg haj yam zoo li haj yam ua ib qho push kom nws tus kheej, kom koj tus hlub nws khiav mus deb tshaj qhov qub xwb. Yog koj xav kom nws rov qab los hlub koj, yog koj xav kom koj yog tus zeeg ib rau nws mus ib sim neej kom nws rov qab los hlub koj dua ib zaug ntxiv, es kom hlub koj mas hlub kawg siab kawg ntsws, rov qab los qaug hlub rau koj dua zaum ob mas tseem tshaj ua dab rau. Koj puas xav kom nws rov qab los? Yog koj xav, hnub no nqe thib ib tshaj plaws koj yuav ua na, ok. Nqe thib ib tshaj plaws koj yuav ua, koj los pauv koj lub ntsej muag, los xyaum rho plaub muag. Kuv twb mus saib koj li profile tag lawm, koj tsis rho plaub muag, koj tsis ua plaub hau kom zoo nkauj, koj cov plaub hau na, txawm hais tias yus rog rog qig qig taub los yus yeej muaj qhov ntxim ntxim hlub. Yus laus tau yam muaj nqis vim rau qhov yus yug tau ib pab me nyuam puv tsev na, ok. Koj yuav tsum tau zoo siab rau koj lub npe hu ua hais tias niam. Koj yug tau tej niag pab me nyuam, plaub tsib tug me nyuam na. Koj yog ib tug neeg uas laus tau zoo nkauj tshaj plaws, laus tau muaj nqis tshaj plaws. Koj yuav muab koj tus kheej coj mus piv rau tus neeg uas lub npe hu ua poj nrauj no mas nws muaj ntau ntau hom poj nrauj no, ok. Ib txhia yog nws lub neej tsis zoo lawm tiag tiag nws thiaj nrauj rov qab los, ib txhia mas nws txoj kev hluas tsis txawj tag nws thiaj nrauj rov qab los. Ces kuv hais rau cov phem xwb tsis yog cov zoo na, ok. Cov neeg ntawd lawv tsis muaj txij tsis muaj nkawm lawm, cov hluas hluas los tsis kam tham lawv na. Ces lawv yuav tsum tau ntxias cov uas hais tias cov tsim txiaj ces yog cov uas muaj poj niam xwb ne yom. Ces lawv yuav tsum ntxias, vim rau qhov lawv twb pom tau hais tias koj twb tsis nco qab hlub koj tus kheej lawm. Ces yog koj xav kom koj tus txiv rov qab los hlub koj, es kom nws muab tus tod lawb pov tseg, kom nws txaj muag, kom nws rov qab los hlub koj dua ib zaug ntxiv, kom tshaj qhov koj yuav mus ua dab rau nws na yom, kom tshaj qhov es raug dab thiab na. Kom nws raug koj tus dab kev hlub, kom nws raug tus dab uas nws hlub koj, nws xoom xam koj, koj yog ib tug poj niam zoo, tsim nyog nws yuav tsum hlub koj ib leeg xwb. Yog koj xav kom nws xav, kom nws hloov nws txoj kev xav li no, hnub no qhov thib ib tshaj plaws koj hloov koj lub ntsej muag, mus tom tab laj nqis peev kiag. Nqis peev kiag kuv xav tias teej naj heev kawg nkaus 50 txhiab xwb. 50 txhiab kib, koj mus teej naj kiag dua tshiab, koj xyaum los lo plaub muag, xyaum los pleev xim qhov muag. Vib thi pleev ntsej muag tam sim no nyob hauv YouTube ntau ntau lawm. koj mus sau hais tias tha khaub piab no na, ok, tha khaub piab lossis tias Meskas lawv tias ua makeup no yom. Yog koj xav pleev style khaub peeb ib yam li Meskas na, kuv mam li share ib qho hauv YouTube rau koj los tau na, ok. Es kom koj los hloov koj lub ntsej muag, hloov los pleev xim tshiab tshiab tas li. Yus yog neeg na, yus ua tau, lawv ua tau, yus yeej ua tau ib yam na, ok. Koj hloov koj lub ntsej muag kom koj zoo nkauj. Koj cov plaub hau no koj xyaum mus yuav tus caws caws coj los caws lossis tias coj los ua kom nws yiag yiag es kom nws nkoov rov hauv no, ok. Kom nws nkoov rov hauv es tsis txhob pub nws ua caws caws li ub li no. Koj cia li khi kiag ib qho no zoo li tus paib ruam li nws hais na yom. Tsis yog, koj tsis zoo li paib ruam, koj yeej zoo nkauj kawg tab sis koj tsuas yog tsis pleev khaub peeb xwb. Yuav tsum tau xyaum mus siv khaub peeb, xyaum lo plaub muag. Koj nyob hauv tsev koj tsis tas yuav lo cov plaub muag tuab tuab los tau, koj lo me me aiv lossis koj cheb mascara, koj cheb cov mascara zoo li kuv lub qhov muag no xwb los tau. Nyob zoo os tus me sister Pani zoo nkauj, nyob zoo na, ok. Koj pas me me aiv li no xwb los yeej xa maj zoo nkauj tau lawm. Hnub no koj laus koj muaj nqis na, ok, koj laus koj muaj nqis, koj zoo nkauj heev li os, ua tsaug ntau. Kav tsij los tsis kho koj tus kheej hnub no. Yog hnub twg koj hlub koj tus kheej lawm, koj tus txiv yuav tig rov qab los hlub koj. Yog vim li cas kuv thiaj hais lo lus no? Vim rau qhov nws yuav ua li cas cia siab kom koj hlub nws tus kheej mas. Koj tus kheej kiag koj twb tsis hlub, koj twb tsis pleev khaub peeb, koj twb tsis zoo li luag leej lwm tus poj niam. Koj yuav tsum tau los tsom iav saib koj tus kheej tiag tiag hais tias yog vim li cas nws hu koj hu ua paib ruam. Paib ruam vim rau qhov koj txiav koj cov plaub hau luv thiab koj tsis pleev khaub peeb thiab, ces koj rog rog qhib qhib taub thiab ces koj ham tsis zoo li paib ruam xwb los mas. Tab sis koj txhob chim, rau qhov yus yeej zoo li ntawd tiag tiag, koj txhob rawm chim rau kuv na, ok. Kuv tab tom qhia kev rau koj taug hais tias txawm koj rog koj qhib taub tiam sis koj muaj qhov ntxim hlub yog koj txawj tu koj tus kheej na, ok. Yog koj txawj tu koj tus kheej koj yuav ntxim hlub tshaj plaws thiab koj yuav tsis txawj laus li na, ok. Kuv hais rau koj hais tias tus me me aiv rog rog qhib qhib taub txiav plaub hau luv luv, yog koj txawj ua, yog koj txawj teej naj, yog koj txawj pleev khaub peeb, koj yuav zoo nkauj thiab koj yuav ntxim hlub tshaj plaws li na, ok. Koj me a naib koj yuav tsum tau mus xyaum mus khawm plaub hau, khawm xyaum plaub hau. Kuv hnub nyoog 30 xyoo, yog kuv tu kuv tus kheej zoo li me nyuam yaus ces kuv tseem zoo li me nyuam yaus xwb. Koj hais puas yog li ntawd? Koj hais yog, koj hais yog heev li li os, xub nyob. ຂອບໃຈເດີ້ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. Yog koj txawj tu koj tus kheej, tus me rog rog a twv qhib qhib taub los nws muaj qhov ntxim ntxim hlub thiab koj puas paub hais tias koj yog hom neeg tsis txawj laus. Nws lam hais tias koj yog paib ruam xwb tab sis hnub twg yog koj sawv qhov uas yus rog rog no yom, maj mam dav es na, ok. Kuv tus kheej los kuj tsis yog ib tug neeg hais tias yuav yuag yuag xav sexy, tab sis yog vim li cas kuv ho khi tau kuv tus txiv lub siab rov qab los hlub kuv thiab kuv tseem muaj nqis tshaj ib pob nyiaj ib pob kub rau nws, kuv xam maj feel tau hais tias kuv yog tus thib ib rau nws. Nws rov qab qaug los hlub kuv dua zaum ob mas tseem hlub tshaj yav thaum ub. Yog vim li cas? Yog vim kuv qhia kuv tus kheej hais tias kuv yog neeg zoo nkauj. Kuv txawm kuv rog rog los kuv yuav tsum muaj qhov rog rog no yog qhov uas kuv niaj hnub zaum xaws tshuab es kuv noj tag kuv zaum xwb ces ua rau kuv lub plab zais zais. Qhov no yog qhov uas zoo ib yam li ib qhov qhab nen es koj xeem tau qis zog lawm. Tab sis lwm yam tod na zoo li 10 qhov, peb ib tug tib neeg no yeej muaj 10 qhov qhab nen na yom. Kuv poob ib nqe lawm tab sis cuaj nqe ntawd kuv yuav tsum ua kom zoo tshaj plaws. Yuav tsum ua kom nws txhob ntsia pom koj daim tawv plab tuab na. Koj yuav tsum keej, koj yuav tsum keej, koj yuav tsum pleev ntsej muag kom zoo nkauj, koj yuav tsum no ua tau lag tau luam, koj yuav tsum luag ntxhi pleev qhov peeb ntxim hlub. Koj yuav tsum ntxim hlub, koj yuav tsum keej txhua tsav txhua yam, ua phooj ywg nrog koj cov me tub me nyuam, koj yuav tsum paub txog txoj kev lom zem. Koj yuav tsum paub ua kom lub ntsej muag luag ntxhi, es tsis txhob npau taws rau nws. Tsis yog hais tias koj tus txiv mus tshaj nqa ob peb hnub es koj hu tsis tau es los tshwm plaws ntawm lub qhov rooj xwb koj twb yuav raws cem nws. Tsis txhob cem nws. Koj yuav tsum ua lub ntsej muag luag ntxhi, koj twb yuav muab nws tua tam sim ntawd los koj yuav tsum ua lub ntsej muag luag ntxhi rau nws, hais lo lus qab zib. Peb yog poj niam peb yuav tsum xyaum mas yas thiab na, ok. Peb yog poj niam na, peb yuav tsum xyaum mas yas thiab. Kuv ntseeg tau lawm hais tias peb nyob hauv peb tus kheej, peb yeej muaj ib leeg muaj ib tug niv xais lossis tias ib leeg yeej muaj ib tug cwj pwm me me cab, ok. Lawv ua tau, koj yuav tsum ua tau, koj yog poj niam ib yam lawv xwb na. Tsis yog hais tias koj yog, lawv yog es poj niam, nim yog poj niam nyob nqis saum ntuj los na, nws tsis yog na. Koj yog poj niam, lawv yog poj niam, lawv ua tau, koj yuav tsum ua tau. Qhov koj hais tias koj ua tsis tau ntawd, yog mas, yog mas. Thank you จ้า ขอบคุณนะคะที่แชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ Koj yuav tsum qhia rau koj tus kheej na. Koj yuav tsum qhia rau koj tus kheej tias kuv rog qig taub, kuv plaub hau luv los kuv yeej ntxim hlub, ok. Kuv ntxim hlub nyiaj, kuv khwv keej, kuv nrog kuv cov me nyuam nyob, kuv ua phooj ywg nrog kuv cov me nyuam, thiab kuv yog tug neeg lom zem, kuv yog ib tug neeg hais lus luag ntxhi tas li. Koj yuav tsum ua kom txhua txhua lub sij hawm nws nrog koj nyob ntawd nws feel tau hais tias nws hnub nyoog 15 xyoos tas li. Yog vim cas kuv thiaj hais li no? Lub sij hawm koj cov me nyuam tsis nyob ntawd, lub sij hawm koj cov me nyuam nyob ntawd koj hais lus zoo, hais lus luag ntxhi, xyaum hais lus luag ntxhi rau nws, koj hais zaum ib zaum ob zaum peb, koj hais tom qab ib hlis mus na, piv kiag hais tias koj hais txhua txhua hnub ib hnub ib lwm ib hnub ob lwm, tom qab ib hlis mus koj yuav tsis muaj qhov xu siab lawm na, ok. Koj yuav tsis muaj qhov xu siab lawm, koj yuav tsum tau txiav txim siab ntawm koj tus kheej tiag tiag, los xyaum hais lus zoo, los xyaum hais lus mos, yuav tsum siv koj tus cwj pwm uas koj puas pom cov nyob hauv movie es poj laib, cov poj laib es lawv mas txeeb phaj ej tas li xwb, koj yuav tsum xyaum zoo li ntawd thiab na, ok. Tsis yog hais tias yus saib xwb, koj yuav tsum xyaum ham vib thi kam lais rau yus tus kheej. Nws los mas koj twb chim chim tag kev, koj twb yuav muab nws hlais tam sim, koj twb yuav ua teb phom kom nws tuag kiag ntawd los koj yuav tsum hais lo lus luag ntxhi tias daddy lossis hais tias seb koj hu nws lub npe hu li cas na yom. Koj txiv, koj dua qhov twg lawm cas kuv hu koj tsis tau li, koj lub foos ua li cas lawm? Yus twb tsis niam tshaib plab li los yus niam hais tias kuv tshaib plab tau zog, ua cas kuv hu tsis tau koj kiag li, es kuv tshaib tshaib plab kuv twb tsis tau noj mov, koj los lawm ces los kuv rau mov wb noj, los kuv ua mov wb noj. Yog tshaib plab dhau lawm los koj tias o tshaib plab dhau lawm kuv hlab mij wb noj yom, hmo no wb lam noj mij es tag kis kuv mam ua tej yam kom qab me ntsis rau wb noj. Koj puas paub hais tias lawv twb mus nrog tus tod na, lawv twb mus nrog tus tod, lawv twb mus noj rau tsau plab, lawv twb mus noj tsau siab tsau plab los lawm. Lawv twb npav thiab tus tod twb ntswj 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 lawv lub pob ntseg hais tias koj mus txog koj tus poj niam tseem cem koj kiag li no thiab ces koj tig loo rov qab tuaj na. Koj puas paub na, koj tuaj kuv mam li hlub koj, koj tuaj kuv mam li no ua zoo rau koj, koj ntxim hlub tag npaum li koj, yog koj yog kuv tus mas ntshe kuv yuav hlub kawg siab kawg ntsws. Koj puas paub tias luag ntxias koj tus txiv li no na, es yog tshwm plaws xwb koj cia li cem nws ces nws hais tsis tig loo rov qab xwb mas. Yog hais tias koj xav kom nws los txog es nws txaj muag hais tias ua cas kuv txawm cia li mus ua li no rau kuv tus poj niam lawm, thaem thib hais tias kuv los txog nws yuav chim rau kuv, ua cas nws tsis chim rau kuv li, nws cia li hais lus luag ntxhi rau kuv xwb. Koj paub tias zaum ib nws tsis xav li cas, zaum ob zaum peb zaum plaub mus, nws yuav txaj muag tob tob nyob hauv nws lub siab hais tias kuv tus niam tsev zoo tag npaum no es kuv tseem mus ua dab tsi thiab. Kuv guarantee rau koj hais tias tom qab ib xyoos xwb nws yuav muab tus neeg ntawd tso pov tseg, nws yuav rov qab los hlub koj. Koj yuav tsum ua kom koj zoo ib yam li ib tug es hluas nkauj 15 xyoos tas li. Koj yuav tsum, koj tsis txhob khib nws, koj yuav tsum tu koj tus kheej kom koj zoo nkauj qhov yuag ntawd ces yus maj mam dav es yom. Ces koj yuav tsum ua qhov muag qab zib, ua kom ntxim hlub zoo nkauj tas li, kom nws mus lawm los nws xav tias es cas kuv tus poj niam tsis khib kuv li, kuv tus poj niam kuv yuav mus ua ntxeev ua nphau li cas los kuv tus poj niam tsis hais kuv li, thiab cas ntu no nws zoo nkauj luaj li tuaj ne, tsis yog kuv tus poj niam fav siab rau kuv los cas ne. Kom nws muaj qhov xoom xais koj thiab, thaum ntawd nws yuav tig rov qab los zov koj. Koj ntseeg kuv, nyob hauv kuv lub neej 30 xyoo li tam sim no kuv pab tsis tau ntau tsis tau tsawg tshaj plaub leeg lawm, uas kuv pom kiag hais tias lawv lub neej no yom, plaub leej tsib leej rau kuv tus kheej kiag. Tus tib neeg nws tag kev hlub rau koj lawm, koj yuav mus hais kom nws los hlub koj npaum li cas, koj yuav mus cem nws, koj yuav mus caum nws npaum li cas los nws yeej tsis kam los hlub koj lawm. Ib qho uas ua kom nws rov qab yeem ntawm nws tus kheej rov qab los xwb. Vib thi hais tias koj muab, nws tsis tau ntaus koj nqaij, tsis tau ntuag ntshav, tsis tau nrog, ces koj yuav khiav tsis tau nws na, ok. Ho yog hais tias tus tib neeg hais tias koj yuav koj tus txiv, koj tus txiv mus tham tus tod los txog, koj txhob hais xwb, hais ces nws ntaus ntaus koj, ntaus nqaij ntuag ntshav nrog, txhob hais xwb, hais ces ntaus, ces tus no ces kuv hais rau koj hais tias koj txhob nyob lawm. Yog tus uas nws ntaus ntaus koj ces kuv hais rau koj tias koj tsis txhob nyob lawm, txiv neej tsis yog tag rau nws xwb. Ntxov nrauj ntxov zoo. Tab sis yog tus neeg nws tsis tau ntaus koj li es nws cia li mus tham hluas nkauj, nws cia li faib lub siab tawm ntawm koj mus rau lwm tus lawm xwb no ces koj yuav tsum tau tsim kho koj tus kheej, hlub koj tus kheej, ua kom koj tus kheej muaj nqis, khwv nyiaj kom ntau, khwv nyiaj kom tau txhua fab txhua feem. Koj tsis txhob yog tias niaj hnub nyob tos nws noj xwb. Yog ib tug poj niam, kuv yog txiv neej, yog ib tug poj niam niaj hnub tos kuv noj xwb, kuv khwv rau nws, kuv cev ntau cev tsawg rau nws, es nws nyob hauv tsev tu vaj tu tsev, ua zaub ua mov tiam kuv xwb na, nws tsis muaj nqis dab tsi rau kuv li na. Yog ib tug txiv neej es nws hlub hlub kuv kawg siab kawg ntsws tab sis nws nyob hauv tsev tu me tub me nyuam, nws nyob hauv tsev es nws niaj hnub nyob noj pw ntog xwb na yom, es nws thaiv khe vaj tse du lug lug, kuv tsis qhuas nws na, vim rau qhov nws tsis yog ib lub meej mom kuv xav tau na. Kuv xav tau tus txiv neej zoo nraug, tsis zoo nraug luaj li twg los tsuas kom nws hnav khaub ncaws du lug lug thiab nws nquag thiab nws pab kuv txhua fab txhua feem thiab nws au cai keem na. Nws ua ua nyuj rau kuv thiab nws ua kom kuv feel tau hais tias nws mas nco kuv tas li na, kuv nyiam tus neeg zoo li no na. Txiv neej los yeej ib yam thiab, koj puas paub tias yog vim li cas nws thiaj faib lub siab mus hlub luag leej lwm tus? Vim rau qhov tus tod ua ua nyuj rau nws, ua ua nyuj rau nws, nws twb niag qias qias neeg, lawv twb ntuav los lawv xav tau nws cov nyiaj, lawv xav rhuav koj lub neej na. Ces lawv txhob txwm hais lus zoo, hais lus mos mos kawg siab kawg ntsws kom koj tus txiv tuag kiag rau lawv xwb na. Ces yog koj yuav ua li cas? Koj yuav tsum ua kom mos tshaj tus tod. Koj tsis tau ua dua, koj xu xu siab, yuav tsum tau sim ua. Tsis yog hais tias kuv li kuv tsis yog pab laib li nws es kuv tsis ua ua, kuv tsis khe khe. Koj tsis khe khe ces koj lub neej tawg xwb. Koj yuav tsum tau khe. Hnub no tseem tsis tau lig rau koj, yuav los kho koj lub neej. Vib thi yooj yim xwb, yog hais tias koj xav tsim kho koj tus kheej, koj xav tau kham neb nam, koj xav kawm kom koj tus kheej keej, koj xav kom koj tus kheej khwv nyiaj rau koj tus txiv siv, khwv nyiaj rau koj niam koj txiv siv, kom niam pog txiv yawg, koj niam koj txiv, koj neej koj tsav, koj kwv koj tij qhuas hais tias koj yog ib tug poj niam zoo, es thaum twg muaj teeb meem tuaj es lawv tuaj koj tog, thiab koj tus txiv nws yeej nyob nrog nraim koj thiab koj zoo ib yam li ib lub pov haum rau nws es nws yuav tsis kam khiav ntawm koj. Ces kawg koj khwv tshaj na, ok. Yus yeej khwv tshaj, yus yeej thon tshaj na, ok, yus yeej uv nws tshaj. Koj siv lub siab mos muag los yuav nws lub siab, los yuav nws tus kheej, yuav nws lub siab, yuav nws ko taw nto taub hau kom nws nrog koj nyob mus tag sim neej. Av tsis npog nws qhov muag mas nws tsis tag, nws tsis dim yus li na yom. Yog koj siv lub maib no mas koj thiaj li yuav yeej. Nco ntsoov qhov li kuv hais koj ntawd, qhov thib ib tshaj plaws yuav tsum tau xyaum rho plaub muag pleev qhaub peeb. Qhov thib ob tuaj yuav tsum tau mus xyaum hais tias koj lub taub hau nws phim xoo plaub hau dab tsi, hnav khaub ncaws kom cob xub ntxiag. Yuav tsum xyaum ua nyuj rau koj tus txij tus nkawm. Koj xu siab zaum ib zaum ob zaum peb xwb, ib zaum plaub zaum tsib zaum rau, koj yuav tsis xu siab lawm, thiab koj yuav tau txais txoj kev hlub uas koj tsis tau pom dua li. Kuv ntseeg hais tias koj ua tau, thiab kuv txhawb dej siab rau koj. Kuv xav kom koj lub neej zoo, kuv xav kom nws tig rov qab los hais lo lus rau koj zoo zoo rau koj, kuv xav kom nws tig rov qab los pom koj muaj nqis. Yog li hnub no koj tsis txhob tos kom nws los pom koj muaj nqis, koj yuav tsum saib koj tus kheej muaj nqis ua ntej, ces lwm hnub lawv yuav los saib koj muaj nqis ib yam thiab. Kuv ntseeg tau hais tias peb txhua txhua tus poj niam ua tau, koj yuav ua tau thiab, tsis txhob hais txog qhov hais tias txaj muag na, ok. Koj ob lub tab laj tsis tseem ceeb rau koj, koj tus txiv, koj lub neej, koj cov me nyuam yog qhov tseem ceeb rau koj. Nyiaj txiag yus khwv tau, koj yuav khwv hnub twg los tau. Nco ntsoov saib koj tus kheej, koj nyuaj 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 siab koj tuag los nws yeej tsis los tsev. Qhov zoo tshaj plaws qhov nws yuav los tsev ces qhov koj ua kom koj tus kheej zoo nkauj thiab muaj nqis tshaj tus neeg sab tod xwb ces koj tus txiv yuav rov qab los rau koj. Hnub twg koj ua kom koj tus kheej zoo nkauj lawm, koj dhau plaws ntawm ib tug tib neeg lub tsev lossis tias koj mus dhau plaws ntawm zej zog lossis tias poj niam txiv neej pom koj es kom lawv xuav kauv zom zaws, kom lawv liam lam lossis tias tej tug txiv neej es nws ntsia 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 koj es nws yuav luag ntog na. Koj ua kom lwm tus xoom xais tias, tus thaub no es niaj hnub tham hluas nkauj xwb, nws tus poj niam ntxeev siab as, nws tus poj niam tham hluas nraug as. Puas yog hais tias nws mus tham hluas nkauj es nws tus poj niam tsis tsim txiaj tham hluas nraug lawm thiab? Yog, lawv xav li no rau koj, ces tsis ntev koj tus txiv rov qab los cuag koj na, ok. Koj nco ntsoov koj ua zoo koj tus kheej zoo nkauj, luag leej lwm tus qhuas koj, luag leej lwm tus thab koj, koj nco ntsoov hais tias koj yog leej twg, koj paub mais yog dab tsi, koj lub hom phiaj yog dab tsi. Koj lub hom phiaj yog koj ua koj tus txiv tseem rov qab los tsev, koj ua koj tus txiv rov qab khib koj, koj ua koj tus txiv rov qab los qaug hlub rau koj dua ib zaug ntxiv, koj ua kom koj tus txiv rov qab los zov koj dua ib zaug ntxiv, koj ua kom koj lub neej zoo. Koj ua kom koj cov me nyuam muaj niam muaj txiv nrog luag teb luag chaw, koj ua kom koj lub neej tsis tawg xwb. Koj nco ntsoov li no rau hauv koj lub hlwb es yus yuav tsum tau tsim kho yus tus kheej, luag leej lwm tus qhuas yus los leej tham ma das. Koj nco ntsoov hais tias koj zoo nkauj, koj muaj nqis, leej twg los yeej xav los no cuag koj. Thiab tsis tas li ntawd, muab koj cov dab tsi no, muab koj cov phuam xiav Koj tias muab kuv cov plaub hau txiav li ko phim koj. Kuv tsis tau txiav, kuv qaws sab hauv xwb na, ok. Kuv cov plaub hau kuv tsis tau txiav, kuv tus husband yeej hais kom kuv mus txiav txiav thiab tab sis kuv tsis tau xav txiav. Kuv yeej yog ib tug neeg ib txwm kuv nyiam plaub hau ntev na yom, kuv cov plaub hau ntev ntev puag nram tej pob tw los yeej tsis txawj tawg paj na, ok. Ces kuv tsis tau txiav yom. Thaum twg yog kuv xav txiav no kuv mam txiav. Thaum twg yog kuv xav ua plaub hau luv ces kuv mam ua li no xwb mas. Nws ua koj zoo nkauj heev na. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau, nyab teem nyab thi, ua tsaug ntau na, ok. Yog li ntawd, qhov xaus ntawm daim laij no kuv yuav hais rau koj hais tias yog thaum koj ua zoo nkauj, koj nco ntsoov koj tus txiv ua, nws ua laib, nws ua phem, nws tham hluas nkauj, koj lub neej tsis tawg tab sis koj txhob ua na. Yog hnub twg koj tig ua pauj koj tus txiv thiab ces koj lub neej yuav tawg tau yooj yim thiab yuav liam tag li na, ok. Lawv hais tias txiv neej ua npaum cas los lub neej tsis liam tab sis poj niam ua ces lub neej liam kiag lawm. Koj nco ntsoov hais tias thaum koj ua zoo nkauj tuaj lawm yuav muaj coob leej ntau tus lawv los xoom cai koj, lawv los tham koj tab sis koj nco ntsoov tias yog lawv nyiam koj xwb, tsis yog ib qho teeb meem tab sis koj txhob nyiam lawv, yog koj nyiam lawv ces teeb meem yuav tuaj na, ok. Nco ntsoov koj ua zoo nkauj phwj kom koj lub neej maj khoom, koj ua zoo nkauj phwj kom koj tus txiv rov qab los zov koj, koj ua zoo nkauj kom luag leej lwm tus pom koj muaj nqis hais tias koj yog ib tug poj niam thiab koj ua zoo nkauj ua kom zej zog hais tias koj tus poj niam twb zoo nkauj tag npaum koj lub qhov muag dig rau qhov twg lawm ua cas koj thiaj tsis rov qab mus zov koj tus poj niam. Koj ua kom koj zoo nkauj kom nws rov qab qhib koj, kom nws rov qab khib koj dua ib zaug ntxiv. Yog hnub twg nws khib, nws tig rov qab los khib koj, nws yuav pom koj rov qab muaj nqis, nws yuav rov qab los ua tus txiv aub los zov tsev dua ib zaug ntxiv. Kuv vam thiab cia siab hais tias nws yuav pab tau koj. Zoo nkauj ua luaj li os, ua tsaug ntau na, ok. Kuv vam thiab cia siab hais tias hnub no kuv cov lus nws pab koj tsis tau ntau los yuav pab koj tau me ntsis thiab. Nco ntsoov hloov pauv koj tus kheej na. Cia li hloov pauv kiag tag kis pib tag kis mus, koj lub neej tsis ntev xwb, tsis nto rau hli tom ntej no koj tus txiv yuav rov qab los zov koj. Kuv vam thiab cia siab hais tias yuav pab tau koj yog koj txiav txim siab hloov koj tus kheej. Tsis txhob tu siab tias koj rog qig taub koj tsis zoo nkauj, koj rog qig taub koj yog hom laus qeeb qeeb thiab koj yog hom ntxim hlub tsis txawj laus, yog koj txawj tu koj tus kheej. Ua tsaug. Sib ntsib dua na, ok.